الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца дарс тун букӀанаха, хириял диналъул вацал, аварагасул эмен ГӀабдуллагьги ГӀабдулмутӀалибги бицун. Аварагасул инсулги, инсул инсулги бицун, инсул насаб бицун. Гьанчи ГӀабдулмутӀалибил эмен вукӀанила Гьашим. Гьеб нилъеца цебесеб дарсда бицараб, диналъул вацал, гӀемерисел гьазул тӀокӀцӀарал руго, унго-унго хӀакъикъияб цӀар гуро гьаниб букӀунебха. Жо гъудалъун машгьурлъарал гьал цӀар рукӀун гьаниб гӀемерисел аварагасул умумузулха. Гьашим бугила гьесул цӀар, ай, унго-унго цӀар гьесда бугила ГӀамрул ГӀула. ГӀамрул ГӀула бугила гьесда унго-унго цӀар Гьашимиде, гьеб ГӀулайилаб жоха тӀадегӀанаб абураб жоха, гьеб ГӀамрилаб цӀаралда тӀаде жубараб, гьебги цинги, гьев цинги гъоб гӀадамазда гьоркьов цо тӀадегӀанаб бакӀалъ жо вукӀиналъха. Гьеб буго гьесда цӀар ГӀамрул ГӀула ав Гьашимиде. Гьанчи гьасул вац вукӀун вуго Гьашимил, ГӀабду Шамсилаги абун, кӀиявго эгизав вукӀун вуго. Гьазул эмен вуго нилъеца бицинего Къусайха, ва Къусайил васал рукӀун вуго Гьашимги ГӀабду Шамсги, кӀиявго эгизав. Цогиги рукӀана гьасул лъимал, гьанчи гьал кӀиявго эгизал гьал гьарураб мехаца, Гьашимил хӀетӀе букӀун буго рекӀараб, ва ГӀабду Шамсил нодоялда гьаниб рекӀарабха. Цо-цо рукӀуна що эгизал гьарураб, цо дагь рекӀараб ратулха. Гъоб цинги гъоб нахъе гьабун бугоха, гъоб нахъе гьабун, естественно, гъоб бижоги бачӀун гьалдила нахъе гьабун буго гъоб. Гъоб жидецаго цин гъолъие цо пал гӀадаб жо къотӀун буго гъоз кӀиявго вацасха, Гьашимицаги ГӀабдушамсицаги, нилъер тухумалда гьоркьоб, нилъ кӀиясулго иневги тухумалда гьоркьоб цо заманалъ нилъ гьоркьоб биккизе бугиланха гъоб, гъосул надалдаса гъоб хӀетӀе батӀа гьабулеб мехалъ гъоб бичвахиялдалъунха. Абунила гъоз, хадубха нилъер насаб кӀиясулго насабалда гьоркьоб цо ракьалда ккун биял тӀеккизе бугила, гьеб цинги ккезеги ккана уже нилъер гьижрияб тарихалъул 133 абилеб соналъ. Аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, асхӀабзабиги лъугьун хадусан, гьалав Бану Умайяталда абула гьалав ГӀабдушамсил насабалъул чагӀи руго, гъоз кверщел босанаха, гъоб халифлъи гъозухъе щван. Гъозухъ букӀана халифат, цинги Давлатул Умавиятил абулеб гьалав ГӀабдушамсил гьалаб насаб буго гьаб. Гьеб цинги Давлатул Умавият, эле гьеб 100-гӀанасеб соналъ, 103-гӀанасеб соналъха букӀана гьеб, эле гьеб цинги 133 абулеб соналъ уже цинги Давлатул ГӀаббасият, гъоб цинги Аббасидская династиялаги рагӀунашнилъеда, Омейядская династия, Аббасидская династия. Гьеб Омейядская династия буго, эле гьеб ГӀабдушамсил насабалъул аварагасдаги, асхӀабзабаздаги, ХӀасан имамасдаги хадуб гьезухъ букӀана гьаб ханлъиха нилъераб исламияб хӀукуматалъул. Гьеле 133 абулеб соналъ, гьеле цинги уже Гьашимил, уже аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ишха, аварагасул кколаха Гьашим, Гьашимил кьибилалъул абулаш, гьев буго цин ГӀаббас, аварагасул ималъа халкъарав. Гъосдасан бачӀараб гьеб ГӀаббасил насаб, именно гьеб Гьашимил кьибилалъул, гьез цинги бахъана гъозухъа. Ав Умавияхъа, 133 соналъ гьав ханлъи бахъулеб мехалъ гӀемерал цинги биял тӀиял ккана, хор гӀемерал ккана гъоба гьоркьоб. Гъозухъа бахъана гьеб гӀаббасидазул цинги, уже хадуб гӀаббасидазул букӀанаха, 500 хадуб соналъги букӀун батила, уже гӀаббасиялъ букӀана ханлъи ужеха. Гьеле гьеб жо бицанила гьалаб, жидего ккара гьадаб, далъул жидего цо гьадин, цо палада жо къотӀанила гъозу гъо мехацагоха. Гьеб бугила гьаб цин цоцалъ ккараб би, гьазул кӀиябго насабалъул гьалаб, цоцалъ гьалаб ккараб рагъха. Гьанчи гьав Гьашим аварагасул уже прадедушка кколаха, ГӀабдулмутӀалибил эмен. Гьанчи гьасул гьагъав вац ГӀабдушамсил вас вукӀунаха Умайятилаги абун. Гьагъав уже гьав Гьашимихъ гьудиланго гьавги цинги Гьашим кутакалда цинги гӀадамазда гьоркьор рагӀи битлъарав, гьединав кинацаго кӀодоги гьавулев, кутакалда гӀадамазеги хъулухъ гьавулев чи вукӀунго Гьашим. Гьанже гьагъав вацасул вас, гьасул гьав ГӀабдушамсил, асул эгизав вацасул вас Умайят, гьагъабго хӀасад гьабун гьебмехацаго, цинги гьагъаб Гьашимихъ, гьагъаб жинго дядяхъа, гьагъаб уже гъоб тӀокӀлъи, Ихъего къваран, гьадинан къуго гьасие зарал гьарулхъо. Гъос гӀадин лъикӀлъи гьабзейилан лъун вуго гъов Умаятха вацасул вас, амма кин бугониги, кигӀан гъос гьабуниги, гъосул лъикӀлъиялда лъикӀлъи бахун гьечӀо, цинги Къурайшияц гӀайиб чӀван буго, мун Гьашимида хадув гъолайщила лъикӀлъи гьабилъ. Гъодинги жо ккечӀеб мехалъ гьанже инсул вац жиндирго гьав Умаятица ахӀула, гьанже нилъеца къец базе бугила. Къец гъозул батӀа-батӀа букӀунаха, шигӀрабалъ букӀа, цинги тӀокӀлъаби реццун рукӀа, жеде, мисал, жедир гьадиятан тӀокӀлъи, гьадиятан тӀокӀлъи, гьадиятан тӀокӀлъи, лаген гьагъадинаб жоялъе къец базе бугила нилъецайила, абула гьав Умаятица хадубги гьасде. Гьав Гьашимица цинги отказ гьабула. Отказ гьабула жуго гъодинал гӀадамалда гьоркьовги тӀокӀав гъодинав вукӀиналъ, цинги гъодинан, гъодин вачӀа-вачӀа чиясе цинги вачӀалел жуго къец базейила абураб жоялъе жуго цӀунуха. Отказ гьабула, амма Къурайшияца толаро гьав Гьашимха. Вахъайила гъов къец базейила абун. Гъов Къурайшияца течӀеб мехалъ Гьашимица абуцин жинди шартӀ бугила, гьеб къецалда гьоркьов бергьарас, шартӀ лъула бугила бергьарас, гьаниса нилъер кинаб бергьанги 50 варани хъвезе къавмалъе. Садакъа бикьизеха, кваназабазе къавм, амма къарав 10 соналъ ватӀанги тун ин, Маккаги тун инеха. Гьаз цинги къотӀиги гьабула, нилъее жидеда гьоркьоб хӀукму гьабизе лъабабилев чиги вищизеха. Лъабабилев чи вищизе цинги ГӀусфанил абураб цо бакӀалъ, гьеб бакӀалъа цинги ХузагӀатил абураб къабилаялъул чиясухъе уна гьав цо, гьеб мехалъ вукӀаразул цо кагьин, цо палихъанав чиха. Гьесухъе уна гьав, кӀиявго жидеде къокъаги бачун арищха гъоре, щвараб хӀалда гьаз бицинедего бицуна гъов палихъанасги гьазде, цинги жал гьал щай рачӀаравали, цинги тӀокӀлъабиги рикӀкӀун-рикӀкӀун жинцаго гьаз абилебде бергьенлъи Гьашимие кьол. Гьашим вуго дудаса тӀокӀавги, гьеб цин къавмалда гьоркьоб хиралъиялъеги мустахӀикъав Гьашим вугойилаги абуха. Гьединан кьола Гьашимие, Гьашимица Маккаялдеги вачӀун гьадинго жинцаго абураб гьадин, 50 вараниги хъун кинабго цинги кваназеги гьарула, гьав Умаят 10 соналъ Шамалда чӀола цинги Сириялдаха, дове уна 10 соналъ. Гьанже гьеле гьев гьенибго бугила гьаб цоцазда цо кӀиябго цо тухумалъул дагьаб цо цоцалъе гьаб цо тенкараб хавщи гьавураб хадубги цинги ккараб иш нилъеца бицараб, гьанже реццавги абураб ланисанго бабихьан гьазухъа. Ай, гьалъулги сабаб хириял вацал, инсул вацасул гьагъабго цинги цо лъикӀаб жо гьабула чи вихьарав чи меца гьагъалъе хӀасад гьабеялъ. Гьагъалъ бачанила гъубасаго бачӀанила гьаб цинги гьазул. Гьанже цогиги абулаго, гьав Гьашимидеги, гьасул вацал, гьасул вацалцинги эгизав вац ГӀабдушамсги вукӀун вуго, МутӀалибги вукӀун вуго, Навфалги вукӀун вуго, вацал хазу. Гьазде кинадего абула АкъдахӀун Надарила, меседил гьал стакабилаха. Абулайда, ай, кутакалда киналго халкъалъе кумек гьабулел, гъодинал халкъалъе хъулхъи гьечӀарал рукӀиналъха. Кинабниго къабихӀабщинаб жоялдаса жо рикӀкӀалъе динаб рукӀиналъе динаб цӀар рукӀарал киналго вацазе кьунха. Гьанже цо гӀалимас абулаго, цояги лъаларила тарихалда жаниб, инсул лъималха, гьале мисалалъе, Гьашимги, ГӀабдушамсги, Навфалги, МутӀалибги, гьел ругоха Къусайил лъималха. Цояги история жаниб лъаларила инсул лъимал, вообще жал рукъунха совершенно батӀа-батӀа бакӀалъ ругел гьал гӀадилан. Гьал ункъавгоха, вообще батӀа-батӀа хвел кканила гьазулха. БатӀа-батӀа рукъун ругила гьел. Гьанчи Гьашим, гъоб гъаза нилъеца цебесдасда бицун букӀанха. Гъов ГӀабдулмутӀалиб жеги гьасул вас гьавилелде гьав Мадиналдаги тун, дове арав дова гъаза, сектор Газа гьанчи нилъеца абула, гьадаб бакӀалъ хванила Гьашим. ГӀабдушамс хванила Маккаялда, вообще батӀа-батӀа бакӀалъищха, гьасул вац ГӀабдушамс. Цинги Навфал хванила ГӀиракъалда, гьав жо, гьав МутӀалиб хванила уже Йеменалда. Гьадинан ункъавго вац вообще батӀа-батӀа бакӀалъ рукъун ругила халкъ. Гьанчи гъоб Гьашимил абураб цӀар, диналъул вацал, гьасие щвеялъеги буго, гъоб гьанги, гьаб цо чед гӀадаб жогиха, гӀисинги гьабун, хъуризеги хъурун, гъолъул цо каш гӀадаб жоги гьабун, Къурайшиялда гьоркьоб цо захӀмалъи ккараб мехалъ, квешаб захӀмалъи ракъи гъозе тӀаде бачӀараб мехалъ, гъозие гъоб жинцаго гӀемераб жо гьагъаб гъазалда вукӀарав чи вачӀинеги вачӀун, гъозие цо рахъалъи ккун бугила Къурайшиязда рагьан вачӀун, гьагъаб гьанги, гьагъаб чед гьаб доб цонги бираникӀа гьуинлъи гьаб доб гӀисинги гьабун, гьагъалъул карщги гьабун, гьагъадиланги гьабун ракъиялдаса хвасар гьабурила гьас. Гъобцинги Гьашимунила абураб жоялъул магӀна буго, бокьараб цо гьан букӀа, бокьараб жо гӀисин гьабулила абураб жоха. Гьедилан щванила гьасие гьаб цӀар Гьашимил абураб, нилъеца абуна, гьасулцинги ГӀамрул гӀула буго гьасде унго-унго цӀарха. Гьанчи тӀоцебего, вообще-го тӀоцебесебго гьедилан гӀисин гьагъаб гьанги гьабун, чед жоги гӀисинги гьабун, гьеб цинги Маккаялъул агьлуялда гьеб кваназавурав, хӀажизавурав, гьеб кваназавурав Ибрагьим авараг вукӀила, гӀалайгьиссалам. Ибрагьим авараг хадув Къурайшиялда гъоркь, тухумха Къурайшиялда гъоркь Къусай вукӀила. Хадув вачӀунев вугев аварагасул хадусев эменха. Кутакалда цинги ракъи ккараб мехалъ, кутакалда ракъуца хола, кинабго засуха Маккаялда бугеб мехалъ, гьедилан гьеб квана, тӀоцебе кваназавурав гьале гьав Гьашим вугила. Цоги буго цинги, цоги тухумалъулги, гьебги нилъер хадуб бачӀинесул бицараб ГӀамру бин ЛухӀайил абурав чи, гьедиланго гьеб жинца цинги гьеб агьлу кваназабураб, гьеб уже ратӀа-ратӀлъибилалъул буго. Гьелъ абуни гьасде Гьашимила. Гьанчи гьединго цо гӀалимас абулаго, гьев Гьашимил сахаватлъиялъ бицунеб мехалъ, киданигиха, киданиги гьесул рокъоса накрыть гьабураб стол цогӀаги бакӀарун букӀинчӀила, кигӀан жиндие захӀмалъи бугониха. Ва материальный рахъалъан захӀмалъи жиндирго бугониги, кин бугонигиха, гьесул гьаб гьалбазе гьабдилан кидаго къачӀараб стол букӀуна гьев Гьашимилха. Аварагасул гьев кӀудияв эменасул. Гьанчи цогиги бицунабго, гъоб уже ЗулхӀиджаялъул тӀоцебесеб къо щвараб мехалъ, уже хӀежалъул замана чӀищ гъоб, гӀадамал доре рачӀунел, радалги вахъун, гъоб КагӀбаялъул нуцӀидехун мугъги хьван, гӀадамалдехеги вуссун, гьас абуланила, кинабго агьлу, гъоб КагӀбаялъул, гъоб Маккаялъул агьлуялдехун хутӀба гьабунха, я гьаб Къурайшиязул къокъайила, нуж ругилаха гьал гӀарабазул церехъаби, нуж гьезулъ бищун берциналги ругила, нуж цинги гьезулъ бищунго цинги гӀакъилалги ругила Къурайшиялха гӀарабазул. Гьезулъ цинги насабалъул рахъалъ хириялги нуж ругила. Бищунго кинавниги гӀарабаде гӀагаралги, гӀагарлъиялъул рахъалъ кинавниги гӀарабаде гӀагаралги нуж ругила. Я معشر قريش, я Къурайшиязул агьлуйила, нуж цинги гьав БетӀергьан Аллагьасул мадугьалзабиги ругилаха, ай Аллагьасул рукъалъул КагӀбаялъулха. Нуж гьев БетӀергьан Аллагьас жиндирго кверщелалдалъун хираги ругила гьарун. Нуж цинги хасги ругила БетӀергьан Аллагьас гьарун, гьеб Аллагьасул рукъ КагӀбаялда аскӀор чӀарал нуж рукӀиналъха. Гьедин цинги гьас абулаго, нужеде гьанчи рачӀине ругила тӀаде кисаго кинабниги рахъалъан хӀажизаби, гьеб БетӀергьан Аллагьасул гьаб рукъ кӀодо гьабун. Гьелги ругила БетӀергьан Аллагьасул гьалбал, нужги ругила бищун мустахӀикъал гьел гьалбал кӀодо гьаризе. БетӀергьан Аллагьасул гьалбал кӀодо гьаризе нуж бищун мустахӀикъал ругила, нужеца гьел кӀодо гьарейила. Гьанире зияраталъ рачӀел хӀажизабиха. Гьел рачӀине ругила доре гӀанисан хӀурулъанги рахъун свакан, халатаб сапаралъги рукӀунха. Гьедингоцин халатаб сапаралъ жал рачӀиналцинги хӀалакъал гъол хӀайванатаги рачӀине ругила гьел, гьединан свакан рачӀине ругила гьел, нужеца цинги гьеб БетӀергьан Аллагьасул гьел гьалбал нужеца кӀодо гьарейила. Гьадур гьедун абулаго Гьашимица гьаб, гьале гьаб КагӀба рукъалхӀаги, гьалъул БетӀергьанхӀагиха, АллагьасхӀагила абураха, гьав КагӀбаялъул БетӀергьанхӀаги, гьас абулаго, жиндир букӀараани боцӀи-мал, гьал киналниги гьанир рачӀаралги хӀажизабазе кьезе, гьел кваназарзе гӀолебха, жинца нужеде ккезе течӀун киналго жинца рукӀанила кваназарзеха. Жинца кьезе букӀила гьезие гьел гьоболлъи гьабун хӀалалаб боцӀи-мал, хӀисаб хираб мехалъ, жагьилаб заманха. Жеги авараг вукӀине цебе заман жеха, хӀалалаб боцӀи-мал кьезе букӀила гьезие жинца, ай кинаб, гьедилан жинца тӀалаб гьабураб боцӀи-малха жаниб цинги гӀагарлъи тӀезабичӀеб боцӀи-мал, бикъичӀеб боцӀи-мал. Ай, бокьараб хӀарамлъи жаниб гьечӀеб боцӀи-мал. Гьанже гьаздеги абулеб буго гьаз, нужецаги, бокьарав нужее кьезе бокьарав чиясги гьаз гьанже гьарун абулеб буго гьазде, нужецаги кье гьединабго бацӀцӀадаб боцӀи-мал, хӀарамлъи жаниб бугеб, зулмуялда бахъараб, цинги жиб сабаблъун гӀагарлъи тӀеялде ккараб боцӀи-мал нужеца гьениб гьоркьобе кьоге. Гьединан гьезги цинги общего собраниялда ракӀарулеб букӀана, гьезул Дару Надватила абун гьагъаб кьунила гъоб. Бо бацӀцӀадаб боцӀи-мал гьадин бакӀарун, гьагъадин хъулухъ гьабуланила гьаз, гьаз хӀажизабазеха. Гьанчи гьеб Гьашимида къокъаб щиб бугоха, хириял диналъул вацал, гьаниб. Гьанчи Гьашимида хадув, Гьашимил эмен вукӀана ГӀабду Манаф. ГӀабду Манаф, Гьабги гьесул тӀокӀцӀар буго ГӀабдуманаф, гьасде цӀарги, диналъул вацал, букӀана Мугъират. ГӀабдуманафил цӀар букӀана Мугъират, гьасде абулеб букӀун буго, гьевги гьединго хирияв, кинабниги аварагасул наслу нилъеца бицанаха, кутакалда гӀадамазда гьоркьоб цӀар рагӀарал хириял, гьеб гӀадамазе хъулхъие чӀарал, цинги къабихӀаб къадарабщинаб жоялъ рикӀкӀарал рукӀана, ИсмагӀил аварагасде щвезегӀан аварагасул умумулха. Гьединанго гьавги гьасде абулаанила, гьаб БатӀхӀа, БатӀхӀа буго Маккаялъул гъоб ритӀаллъиха, гъоде абулеб буго БатӀхӀаила. Именно ритӀалъи дора гохӀащул бугечӀищха? Гъодецинги батӀа цӀар абун гьаб БатӀхӀаалъул, гьаб Маккаялъул ритӀалъиялъул бакӀ, гъоб моцӀила абулеб буго гьасде. Щай? Кутакалдацин берцинав чи вукӀунго гьав. Гьанже гьав ГӀабдуманаф вуго лъабабилев кӀудияв эмен аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гьалев ГӀабдуманафха. Гьанже ункъабилев кӀудияв эмен ГӀусман асхӀабасул вуго, ГӀусман асхӀаб гьединго аварагасул насабалда гьанив данделъула, ичӀабилев кӀудияв эмен нилъер имам, имам ШафигӀиясул вуго ГӀабдуманаф. Имам ШафигӀиги Къурайшиялъул вукӀарав нилъер имамха. Гьадинаб гьаб бакӀалда данделъула аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, имам ШафигӀиясул насаб, ичӀабилев эмен вукӀа ГӀусман асхӀаб, нилъер лъабабилев халиф, гьасул ункъабилев эмен вукӀа, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул лъабабилев эмен, кӀудияв эменха ваккула. ХӀижру ИсмагӀил абураб гъоб КагӀба бихьараб щвезда лъалаха, КагӀбаги гьаб чали гьечӀищ гъоба, ИсмагӀилил чалийила абула гъолде, гъоба жаниб батанила цо хъвараб жо, абула буго гьав ГӀабдуманафица хъвараб, гьадинаб рагӀаби ратанила гъора. Ана ал-Мугъират бну Къусай, жив вугила Къусайил вас Мугъират, ГӀабдуманаф гьасде унго-унго цӀар Мугъиратлаха, уси Къурайшан битакъваллагьи жалла ва гӀала ва силатир рахӀим. Жинца къурайшиязе васият бугила гьабула, цо жуго хвалебде жо хъван букӀун батила хосо, гьадинаб жо хъван батун гъоба, къурайшиязе жинца васият бугила гьабула, нуж Аллагьасукьа хӀинкъа, гьединго нужеца цинги гӀагарлъиги тӀезабуге, гьединаб рагӀаби ратанила гъора хъван. Гьанже ГӀабдуманафил эмен вукӀана, диналъул вацал, Къусай. Къусай, гьанже Къусайил цӀар букӀун буго Зайд. Гьаб Къусайги, гьабги бицине вахъулъе щаясде абулебали, щай Къусайил абурабали. Гьанже гьаб ГӀабдуманафил абураб жоялъе цӀар буго, гьаб Манатил абураб цо хъанчи букӀун буго гъоба. ГӀабдуманафил щаясде цӀар бачӀарха, Манатил абураб хъанчи букӀун буго эбелалъ, гъоб хъанчи хъулухъ гьабизе тун букӀун буго, гъов гьитӀинав гьав Мугъиратха. Гьелъ цинги щванила гъосие тӀокӀцӀар цинги гъоб хъанчалъул лагъила абураб, ГӀабдуманафил абураб жоха, гъоб Манатил абураб хъанчалъул цӀар бугилаха. Гьанже гьав Къусайде цӀар букӀун буго Зайд. Амма имам ШафигӀияс абулеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьесде Язид букӀанила цӀар. Цо риваяталда, цо версиялда гӀалимзабаца абулеб буго Зайд букӀана, цоги имам ШафигӀияс абулеб буго Язид букӀанила. Гьасде цинги абуланила МужаммигӀила. МужаммигӀ жинца данде гьарурав. Гьелъулги нилъеца хадуб бицина, данде гьавиялъул гьас рикь-рикьун гьанир дурал рукӀарал кинабниги гьал къурайшиязул кинабго гьагъал къабилаби данде гьарунила гьас Маккаялдаха. Гьелъ абуна гьасде МужаммигӀ, данде гьарулев абунила гьасде. Гьаб Къусайил гьасде абиялъул магӀнаги бугила, диналъул вацал, батӀа-батӀал версияби руго гьанир, ай, жиндирго инсул тухумги тун, цинги эбелалъул гӀагарлъиялъухъе, эбелалъул гӀагарлъиялъухъе гьав анила абураб магӀна, къасияла абураб жо магӀна бугила, цинги жиндирго цо тухумалдаса гъоб эбелалъул гъовехун инила абураб жоха. Гъоб иналъеги сабаблъун ккана вуго гьасул эмен вукӀанха Килаб, гъов Килаб хвараб мехалъ, гьавги вукӀана каказа карандаса тӀурав лъимер вукӀанила Къусайха, гъой эбел анила цинги КъудагӀатил абураб тухум цо Шамалда аскӀобехун бугеб, гьагъай цоги чияс рукъалде анила. Гьединан цо гъойгун цадахъ иналъ гьадин Къусайила бачӀана гьелъул магӀна бугила цинги гъоб инсул гӀагарлъиялдаса эбелалда цадахъ аравха. Цинги гъоб КъузагӀаталда жанирго гъоб эбелалъул гӀагарлъиги букӀун буго гьасул. Гъове анила гьав, гьелъ абуна гьасде Къусайила. Гьанже гьелъул хӀакъалъулъ дагьаб къиса буго, гьасда цинги гъветӀинав чи вукӀинаха, гъоци эбел рукъалде гъов КъузагӀатил абулеб бакӀалъегун гьав эмен хун хадусан, гьасул Килаб хун хадусан, гьасда цинги гьав жиндирго бесдал эменха, жиндирго унго-унго эменда кколев унго, гьасда унго-унго хӀакъикъат лъалареб унха жуго цоги чиясул вас вукӀинха, къурайшав жуго вукӀин, маккавасул жуго вукӀинги. Цинги уже гьав кӀодолъун хадусан, гъов жиндирго бесдал эменасул гӀагарлъигун цо къец ккараб бакӀалъ, къец манха гьав цинги бергьун вуго. Гъов речӀчӀанхъизищ, гъов речӀчӀанхъаралиха, гьагъадин цо бакӀалъ бергьун вуго цинги, ццин бахъарав гъов бесдал эменас гьасде абун буго цинги, лъазабун буго гьасда цинги, гӀайиб гьабун буго гьасда, ле, мун цинги чияр чи гьанив вугев вачӀун гьадилан цинги жиндир гӀагарлъиялъе гьадилан гъозда тӀад бергьенлъи босула мун щиб валагиян, чияр чилагиян ха. Цинги цӀехун буго жо щай, Дуца щай жинде гьедин абураб? Жив щивха, жив чияр ватани, жив лъилила абун буго Къусайица. Цинги гьав бесдалинсуца ан буго эбелалда цӀехе. ВачӀун вуго эбелалде гьадин абунила, жинде цинги расилаги абун, эбелалъги абун буго гьасде цинги. Дур шагьар, гьай, дур гьев бесда-эменасул шагьаралдаса хирияб бугила, дур къавмги гьесул къавмалдаса хирияб бугила, букӀинарищха Маккаги цинги Къурайшав гилъахал. Мунги цинги бищун хирияв, цинги насабалъул рахъалъанги гьездасаги мун вугила, мун вугила анта ибну Килаб ибну Муррат, Килабил вас вугила мун Маккаялдасаха, дуваса вугила мун. Дур Маккаялда бугила, дур гьадаб КагӀбаялда аскӀоб бугила дур агьлуги, киналниги гӀарабал хӀежалъул заманалда гьениреги рачӀунев. Гьалъги абугоцин, гьебго цо палихъанас мун гьитӀинав вукӀинда, мун вихьараб мехалъ жинде абун букӀанила, гьав васасул цебе кӀудияб иш букӀине буго, букӀанила жинде абун. Гьанже гьасие къватӀив вахъине бокьараб жавабги тун нахъе жинго инсул ватӀаналде, эбелалъ гьасде абула, гьединавгила, гьаб КъузагӀат кьибилалъул тухумалъул гъол хӀажизаби Маккаялъ хӀинкъун холса жуго виччазе, Маккаялде гъол хӀеж гьабун гъол инаго, гьезда цадахъ ине чӀайила мун. Гьединан гьелгун цадахъ вачӀуна гьав Къусай, уже гьагъаб битӀихӀинал лъимер рукӀарав, гъове ккарав, Шамалъул ракьалде КъузагӀат тухумалъ гъове ккарав, Маккаялде вачӀида гъов цинги кинацаго гъосул хӀурматги гьабула, гъодинаб къадар бугев, цинги хирияб насабалъул вукӀинги гъов кинаца гъовги мукӀурлъула Маккаялъул агьлуха. Цинги гьебго гьеб, кинабниги гьагъаб КагӀбаялъул кинабниги хъулухъги гъосул тӀаде щола, цинги гъобго хӀукмуги, Маккаялда вообще хӀукму гьабиги, цинги гьесухъе щола. Гьанже гьев Къусайихъеха. Гьединан гьев гьенив гьез уже кӀодовги гьавун, гьединан гъозо гьоркьов вугеб мехалъ, гьас цинги дова вукӀараб гьеб мехалъ гьаб цо КагӀба-рукъалъул гьедин цо хъулухъ гьабиги, цо хӀажизабазул хъулухъ гьаби гурони, общий кинабго Маккаялъул кверщел гьав Къурайшиялъ букӀунаро. ХузагӀатил абураб тухумалъухъ букӀуна, ХӀалилил абураб хан вукӀуна гьенив, гьел хузагӀатазухъа кьибил буго гьеб, гьесул яс, гьев ХӀалилил яс ХӀубайил абураб яс ячуна гьав Къусайица. Ячуна, ячина цинги гъодасан уже лъималги гьав Къусайил уже церелъараб мехалъ, гьасул боцӀиналги цӀикӀкӀараб мехалъ, гьас данде гьабулацин Къурайши кьибилги, цин Бану Кинанатил абураб кьибилги, гъолгоцин гъол гӀарабазул, Къурайшиязул гӀагарлъиха, гъол дандеган гьас данде гьавацинги, нилъеца гьал ХузагӀатахъа гьаб ханлъи Маккаялъул нилъехъего бахъизе букӀин Къусайицаха. Жиндирго вакьад вукӀун гъолъул тӀад вугевгиха, ХӀалилил абурав чиха. Гьез жавабги кьун, цинги рахъуна гьел, гьелде данде рагъ гьабизе гьел ХузагӀат гьел кьибилалде, гъоле гъов КъузагӀатила абулеб гьаб эбелалъул тухум гъова гъов Шамалда вукӀарав гъоваса цинги гьасул эбел цадахъ вацги вачӀун гьасие кумекалъе Къусайиха. Гъоваса гьез гьел ХузагӀат гьениса рикӀкӀадару, Маккалса къватӀире гъолезе гьел ХузагӀат тухумха. Гьебги цинги чанго, 500 гӀанасеб соналъ гьеб Маккалъул ханлъода рукӀарал чагӀиха. Гьединанги абун, уже гьасухъе щола цинги Къусайихъе, гьеб уже полностью Маккалъул гьеб амруха, гьеб кинабго жо. Гьеб буго цо версия, диналъул вацал, именно гьесухъе щвелалъан, батӀа-батӀа версия руго жинцаго, гъо ХӀалилил абулев хузагӀатазул ханас жиндирго дурц ваккуларищха Къусайасе, живго уже херлъараб мехалъ жинцаго кьунила гьасухъе гъоб ханлъиилаги абула, цинги гъоб гьав ХӀалилил хузагӀаталъул цогиял гӀадамал разилъилищха жиндирго гурев чиясго гьас кьезе, цинги гъоб данде рахъинда гьабунила рагъила, гьеб бицуна. Гьединго цинги гьасул хъизан гъоле гъовго гъова вукӀарав ХӀалилил абурав чиясул гьагъай яс гьав Къусайил хъизанха, гъов ХӀалилица гъолъухъе букӀанила кьун гьаб кинабго жо, жинда гьеб кӀоларила, ки абун гъолъ нахъ чӀвайда цинги, Гъубшанила абурав чиясухъе кьунила гъов ХӀалилица гъов. Гъов цинги дал цо гьекъолев чи щукӀарав, гьале цо гьадинаб бочка цӀураб чӀагӀалъухъ гьаб кинабго ханлъи Къусайица гъосухъе бичун босанила кивуцинги хала. Гьадинаб чӀагӀалъухъ хабалъухъа кинабниги Маккалъул ханлъи. Цинги гьединабги буго гьаниб хабарха. Ну, гьеб батӀа-батӀа версиябха, кин бугониги гьаладинабги абун, гъосухъацин гъо бичун босидаги, естественно, разилъилищха цинги цоги гъо хузагӀатухъ чагӀи, гъодинабго данде рагъги абун кин бугониги, гъоз рачахъун вухо. Рачахъун вуго гъол. Гьединаб гъущивалда ккун бугоха гьаб Къусайихъе гьабха. Гьезда цинги, гьеле гьеб мехалъ цинги гьагъал гьурар рукӀинда гьалгицин кутакалда жидеца цинги къабихӀалщинал жал уже гьарула, рукӀарал, уже гьел къабихӀалщинаб жо гьабун, гӀадамазда зулму гьабун, гьеб зулмуги гьеб ХузагӀатухъун цӀикӀкӀун бугониго кутакалдаха. Гьел гьемеца гъоб, гьеле гьелъго данде вахъанила гъов, цинги гьав Къусай гъоздеха. Гьелъго данде вахъанила гъов гьаб зулму нахъе инабизеха. Абу бицунабго гьаниб. Шугундиш. Гьеле гьеб бакӀалъ цинги гъозул зулмуялъе жоги рикьин кьун рукӀарал гъол къурайшиязул къабилаби, тухумалха, гьеб мехалъ цас кверщел тӀаде босун гьав Къусайца данде гьарунила, данде гьарун 12 кьибилха гьабунила сузулха. Гьадилан гьелъ абуна цинги мужаммигӀил, аварагасцин абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀар мужаммигӀил, ай къабилаби данде гьарулавила абураха. Гьединаб, гьасде цинги берцинал гьав веццун рахъарал къасидабиги руго гьанирал байталха, гьединан веццун гъов БетӀергьан Аллагьас гьев сабаблъун цинги рикьи кьун киналго къурайшиял данде гьарунила абун. Гьединанго гъол данде гьарунила веццун гьанибгоцин цо гьитӀинаб цо къиса буго ГӀабдулмутӀалиб, гьадин гьоркьор-гьоркьор, цохӀо асугун гьоркьор-гьоркьор гьалда хурхараб жо бицун гьаниб, кутакалда цо хӀикматаб къиса буго, аварагасул уже дедушка ГӀабдулмутӀалиб гьавни гьелдаго хурхараб, гьелго байталха гьав Къусайие рахъарал, гьединго цо чияс цо кумек гьабиялъ гъов ГӀабдулмутӀалибги рахъанилаха, гьединабго цо веццун гьалдаго релълъараб байтал. Гъоб Шамалдаса ГӀабдулмутӀалиб вачӀинаб уже беццав чи вукӀунгохо, херав чи, Абу Лагьабилан росу гъов вас вукӀун вуго, гьав вачун вачӀина, ХӀудафатил абурав чи Маккаялда цо чагӀаца цо къавмалъ жидерго чи дова тӀагӀараб мехаца киве гъов арав валъачӀеб мехаца цо чиха гъосухъилаги абун вухьун вачунав вукӀун гъов доваса Шамалъул ракьалде. Гьагъасухъилаги абуха, гъов жидерго чи гъов ватичӀеб мехаца, данде ккунго Маккалде вачӀина ГӀабдулмутӀалибги, гъов къабилагиха гъов чиги вухьун ина дураса. Беццав ГӀабдулмутӀалиб балагьун вуго ХӀудафатил абурав чи, гьанчи БетӀергьан Аллагьас гьудисан гъов гьаракьалъ гьасда лъазабун буго доб цо чи валагьунги беццалъ вукӀарав. Жинго гьас Абу Лагьабде абула гьас, гьав щивила жинхъ валагьунги чи. Жинхъ чиго вугищила, вугила абула гьас, ХӀудафатил абурав чи вугила, вухьун ина вугила гъов. Гьанчи гьаниб жаниб буго гъозул букӀараб хириял диналъул вацал, кутакаб цо къартӀги, чилъиги яхӀ букӀингиха гъозул букӀараб. Гьаб жеги авараг вачӀинде, ислам бачӀинде цебе замана бугоинги. Гьас абула, векерейила Абу Лагьабида, айда гъоздеги, гъоз абураб жоялъухъ, гъов вачейила, виччазавейила гъоздулха. Духъ кодоб лъабго тарголи гьавуран чӀирахъ, духъ кодоб бугебщинаб кьейила гъозе. Уна гьав инеги ун, гьас абу Абу Лагьабица гьасдецинги, цо араб мехалъ вачӀун гъовги гьечӀо гъов. Щайила мун вачӀарав, гъовцинги рикӀкӀун вагъулав Абу Лагьаб дохха. Мун щайила гьав гъовги гьечӀо вачӀарав, ккела нахъе ала вачейила гъов, хвасаравулев зухъ вугевха. Инего Абу Лагьабица абун, нужеда лъалилаха жал къурайшиял рукӀин, жидер кинаб бечелъиги йиги, жидер базар-къазарги букӀин. Цинги жив нужее гьедулав вугила, жинца нужее кьезе вугила, гьанчо гъоб гӀемераб ккелал руго гьаниб гъоб жоялъулха, меседалъулги, 10 вараниги, 10 чуги гьев виччайила нужеца. Гьеб кьезегӀан жинца залогалъа жиндирго цин чухъа бугила нужехъ тола. ТӀасан чухъаха. Гьединанги гьабун кьунила гъозул. Вачун вуго вачӀанила, цингиги гъоги гьечӀун вачӀинайила ккун ахӀдолила ГӀабдулмутӀалиб гъосде, мун щайила гьанчиги вачӀарав гьедин. Цинги гьас абула, гьав вачана жинца эмен цадахъха. Батани гьев кӀалъайилаха жидевла, кӀалъала гъов гъосде цинги. КӀалъазе кӀалъан абула цинги гьав хӀажизабазе хъулухъ гьавула ГӀабдулмутӀалиб, гьалела жив вачӀун вугила хвасарги гьавха. Гьагъадила вачуна гъов, гьагъадин хвасарав. Гьанчи гьаниб буго, суал кьола, цӀехезе бегьулила, вачун инав вукӀарав жидерго чиясухъ чиха, гьагъадагӀан жо кьелилаги абун, цохӀо залогалъе чухъа бугила лъугьа, гьанчи кабкаде букӀунеб жоха чухъа. Гъоб кинила бичӀчӀунеб, кинила букӀун, гъоз кинила гъов виччала гъолъухъ. Гьанчи гьелъа заман лъица хӀедна жо виччала, виччаларелъул. Гьанчи гьаниб абулго, гьелъе жаваб буго кьола, гӀарабазул вообще нух букӀанила гӀадат рилълъараб, цо бокьарав чияс, цо кӀудияб ишалъе, ва кодоб бугебищ кигӀан къабихӀаб къимат гьечӀеб жоги рагьнудае лъураб мехацаха, гьагъадагӀанги гъоб букӀанила гъозулъ рилълъараб нухха, гьагъаб жо тӀубазабулаан гъоз. Гъозулъ рилълъараб жо букӀанила. Гьагъадинан тӀубазабулаан гъозул, гьеле гьелъ кьунила гъоз, виччанила гъозулха. Гьаб бакӀалъ цо Бану Тамимил абураб къабила букӀана гъоб аварагасде, Гъосе аварагасе зарал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъер аварагас гъоз гьабураб мехаца, исламгоз босичӀеб мехаца аварагас гъозул гъоб бакӀалъе, къабилалъе дугӀа гьабула. Ракъдалъи ккола, гьелебго гьалда хурхарабго къисабго, хирал диналъул вацал, гьав уна Кисра ханасде гьавцинги, Персидская империялъул ханасде, гьебмехалъ букӀараб, бащдаб жидехъ букӀарабха. Гъозухъе унал нужер цо гъоб лъикӀаб бакӀалъе, авлахъалде жал риччайила, жидер гъоб ракъдалъи ккун бугила, жидер гъоб бакӀ цояде ккезегӀанха, цо гъоб бакӀалъ цо гъоб гӀурччинлъи жо бижизе. Гьанже Кисра ханас гьасде абула, гъоб щибила, жив нуж гьаниреги риччан, жиндирго гьал гъорлъуги чада хӀинкъуралъе нужеца зарал гьабиялдаса, жинца кинаб жо чед гьас абула, гьедиланкоха, жинца залоглъун духъ тола бугила, жиндир халкъалъ доб нужее расги гьабизе гьечӀо, гьаб жиндир чӀорутӀ тола бугила. Гъосинги ахӀмакъилан гъосде, аскӀор тӀад тӀаде релълъанхъа дуца хьвадизабищила, дур чӀорутӀа щибила, абдег расги гурелха. Цинги гъосги абула гьабго жо. ГӀарабадул битӀараб жо бугила, кӀудияб ишалъе кигӀан гьитӀинаб жо рагьнудай лъуниги, гъоб жо гъос любым путём тӀубазабула, кутакалда кӀудияб рогьо бугила цо гьабунгутӀиха. Риччала, риччараб мехалъ цинги хадур гъол мутӀигӀлъизеги мутӀигӀлъун аварагасде рачӀун, ислам гъоз босараб мехалъ аварагас лъикӀаб дугӀаги гьабун, гъозул бакӀ цӀидасан цинги гъобго цинги кинабго жо жаниб бижунелъул ккараб мехалъ, гъоб къавмалде, гъоб Кисра ханас гъобе гочун къавмалде абула нахъе гоча букӀаралъубе. Гъобе, гъоб чӀорутӀусе вачӀунав Кисра ханасухъе цинги. ЧӀорутӀусе вачӀараб мехалъ абула, гьале жинца гочинабуна, жинца рагӀиги ккуна, жиндир чӀорутӀ кье нахъе. Кисра ханас абула, дуца нилъ расги кьечӀила. Дуца нилъ чӀорутӀ кьунги, гъос абула цинги, я ханила ккан абулус, гьаб жиндир инсул чӀорутӀ буго, жиндир ирсие щвараб. Гьеле гьеб жинца тӀубана дур иш, гьеб жо жинхъе нахъе щвечӀониги, гьебго нергъула бугеб мухь буго, гьеб гьаб кигӀан хӀакъираб жоцин ханиб бугелъул гъоба тани, цена гьечӀеб жоцин таниха, нахъе босичӀони гьеб жо кутакаб гӀайиб буго жиндир къавмалда гьоркьоб, гьеб жо кье нахъе. Гъоб правертал кӀочеха, гъос гъудинаб гъоб яхӀ гъозул букӀиналъ, гъобги кьо нахъе гӀемераб цинги батӀа-батӀа багьа-багьаяб, гъоб дараялъулха багьа-багьаяб ретӀелги кьола, батӀа-батӀал цинги гьал украшение жоги кьола гъосе. Гьав цинги гьав уже ислам босунгелъул аварагасухъе вачӀуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб гъос кьурабщинаб аварагасе кьола, аварагас цинги гьеб къабул гьабуларо, гьел меседил гьел цепочкаби рукӀа, гьел жал ралелги цинги гьеб дараялъул жо ретӀулевги чи жиндир цо къар тӀечӀо чияс гьабулеб жо бугила гьединаб жо абу аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай исламалда жаниб хӀарамаб жоха месед жо бихьинчияс хӀалтӀизабиха. Гьединаб нахъе кьола. Гьеле гьединаб букӀана гъозул цо чилъиги яхӀила абулеб жогиха. Жакъа нилъеца гьаниб ккелаха хириял. Гьаб.